tikulandireni pano patiyankhuleni Ambuye lelo la Mulungu pa 16 October 2022 limene ndi la Mulungu la 29 munyengo ya pachaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Exodo kapena kuti kutuluka. Exodo mutu wa 17 ndime 8 kulekera 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Innocent Masiye, wophunzira pa Catholic University of Malawi mu Archdiocese ya Blantyre. Pamene mawu achiwiri ndi ankalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Timoteyo 2 Timoteyo 3 ndime ya 14 kudzambiranso ndi ndime ya 4 verse 2. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Monica Malata, wophunzira pa Catholic University of Malawi mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga wathu. Uthenga umenewu kuchokera mu uthenga monga adalembera Luka woyera, Luka mutu wa 18 ndime ya 1 kulekera 8. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Luke Anatole Welemu, achipani cha Comboni Missionaries kuchokera ku Lilangwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mulungu salephera kuteteza anthu amene apemphera kwa iye mwakhama. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Exodo kapena kuti kutuluka. Exodo mutu wa 17 kuyamba kuwerenga ndime ya 8 kulekeza ndime ya 13. Tsiku lina kudabwera Aameri ku Refidimu kudzamenyana ndi Aisraeli. Apo Mose adauza Yoswa kuti tisankhulireko amuna ena ndipo mawa mupite kukamenyana nawo nkhondo Aamelekewo. Ine ndidzayimirira pamwamba pa phiri, nditagwira ndodo adandipatsa Mulungu ija. Yoswa adachitadi monga momwe Mose adalamulira. Adatuluka kukamenyana ndi Aamelekewo. Nthawi yomweyo Mose, Aloni ndi Huri adakwera pamwamba pa phiri. Ndipo Mose ankati akakweza manja ake, Aisraeli ankapambana pa nkhondo. Koma akatsitsa pansi manja ake, Aameleki ankapambana. Tsono manja a Mose adatopa. Aloni pamodzi ndi Huri uja adatenga mwala namkhazikira Mose kuti akhalepo. Ndipo awiriwo adakhala wina uku wina uku atagwirira manja a Mose aja. Adagwirira ndithu mpaka dzuwa kulowa. Ndipo Yoswa adagonjetseratu Aameleki aja. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu ankalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Timoteyo. Mawu a m'malemba oyera amatiphunzitsa nzeru yokhulupirira Mulungu kuti tidzapulumuke. Timoteyo mutu 3 ndime ya 14 kudzapitiriza mutu 4 ndime ya 2. Iwe mwana wanga, limbika pa zimene waphunzira ndipo uziwa kuti nzoona. Pajatu uziwa iwo amene adakuphunzitsa, ndiponso kuti kuyambira ukali mwana wawadziwa malemba oyera.
Malembowo angathe kukupasa nzeru yopulumukira nayo pakukhulupirira Yesu Khristu. Malembo onsewo adawawuzira ndi Mulungu, ndipo amathandiza pakuphunzitsa choona, pakususa zolakwa, pakukonza zolakwazo, ndiponso pakulangiza anthu za moyo wolungama. Motero malembo amathandiza munthu wa Mulungu kuti akhale wokhoza kwenikweni, ndiponso wokonzekeratu kuchita ntchito yabwino iliyonse pamaso pa Mulungu ndiponso pamaso pa Yesu Khristu amene azaweruza anthu onse, amoyo ndi akufa omwe. Ndili kukulamula ndithu kuti chifukwa cha kubweranso kwa Yesu Khristu ndiponso chifukwa cha ufumu wake, ulalike mawu a Mulungu. Uwalalike molimbikira pa nthawi imene anthu ali kuwafuna, ngakhalenso pamene sali kuwafuna. Uziwalozera zolakwa zawo, uziwadzudzula, uziwalimbitsa mtima, osalephera kuwaphunzitsa moleza mtima kwenikweni. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu pa inu Ambuye. Luka mutu wa 18 ndime 1 kulekera 8. Tsiku lina Yesu adawaphera fanizo kuwaphunzitsa kuti azipemphera nthawi zonse osatopa. Adati, m'mudzi mwina munali woweruza wina amene sanali kuopa Mulungu kapena kusamala munthu. M'mudzi momwemo munalinso mkazi wamasiye. Iyeyu ankabwera kwa woweruza uja kudzampempha kuti mundiweruzireko mlandu umene uli pakati pa ine ndi mdani wanga. Kwa nthawi yayitali woweruza uja anali kukana, koma pambuyo pake adaganiza kuti ngakhale sindiopa Mulungu kapena kusamala munthu, komabe chifukwa mkazi wamasiye uyu ali kundivuta, ndidzamuweruzira mlandu wake, kuopa kuti angandilemetse ndi kubwerabwera kwake. Apo Ambuye adati, mwamvatu mawu a woweruza osalungama uja. Nanga Mulungu kodi angaleke kuweruzira mlandu wa anthu amene Iye adawasankha, amene amadandaulira usana ndi usiku? Kodi adzangowarekerera? Iyayi, ndikukuwuzani kuti adzawaweruzira mlandu wawo msanga. Koma kodi Mwana wa Munthu pobwera adzapeza anthu ali kukhulupirira? Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. La Mulungu la lero, la Mulungu la 29 munyengo ya pachaka, tikutero kuti osatopa ndi kupemphera. Komanso tizindikire kuti kupemphera kumeneku ndi nkhondo. Tiyeni tizipemphera kumudandaulira Mulungu, kumulirira Mulungu, ndipo ngati sitingavutitsenso Mulungu, kodi tidzavutitsa ndani? Chitsanzo chabwino ndi chimenechi kuti mwana m'banja amadziwa kothamangira pamene ali ndi zosowa. Ena amathamangira kwa makolo, ena amathamangira kwa atate kapena amayi. Komanso ngati mwina makolo kuthekera kulibe, amatha kuona kuti mwina angandithandize mwina ankolo wanga kapena azakhali anga, kutengera kwa amene tili ma extended families. Muzosoweka zosiyanasiyana. Ena timapempha school fees, ena timapempha inde zovala zimene, kaya nsapato. Timalemba makalatanso enafe ma project, kulembera maiko, kulembera mabungwe amene tikudziwa kuti atithandiza. Ngati ndalamazo ndizochulukirapo, ena timatha kulembera mwinanso maiko akunja kwadandaulira kumeneko. Koma Ambuye Yesu lero akutikumbutsa kuti pa zofuna zathu ndiye yekha amene angatithandize, ndipo tithanso kulandira kupyolera muyeso pamene sititopa,
pamene tichilimika kumpempha, komanso pamene popemphera kwathu inde Mulungu tisamampatse malire. Nthawi zambiri timapemphera pamene tapsinjidwa, pamene tikufuna kuti Mulungu atithandize ndithu, ndi pamene timaonetsa kulimbikira. Anthu akumasala zakudya masiku ano, anthu akumakwera mapiri masiku ano, koma pamene Mulungu wakhala ngati wachedwa kuti sanatipatse zimene tikuyembekezera, timaonetsa kufowoka, timaonetsa inde kubwerera m'mbuyo. Komanso pali kupempha kwina kumpempha Mulungu kumpatsa malire kapena kumpempha Mulungu momulamulira, kwamene tikufuna ntchito. Timati ayi Ambuye ndikufuna ntchito, koma ntchito yake isakhale yosesa. Kodi Mulungu tikumpatsa malire? Ngati ntchito yoteona kale, bwanji osangopita nkukayamba? Ngati tikumpempha ntchito Mulungu, timusiye atipatsa ntchito yoti ifeyo itithandize, komanso yoti iyeyo imukomere. Kwa amene tikusakasaka mabanja, tili nkulamulira kwambiri, timamuuza Mulungu zochita. Ayi mamuna amene ndikufuna ine asakhale wamfupi, ndikufuna mamuna wamtali. Ayi mamuna amene ndikufuna ine asakhale wakuda, ndikufuna mzungu. Kodi ifeyo tikudziwa kuti pemphero la mzungu ndilofuna mkazi wakudanso ngati ifeyo? Pena timakhala kuti tikumusemphetsa Mulungu. Chifukwa chake anthu ambira kuti zambiri zimene timapempha makamaka nzathu manga naye banja, a partner to stay with in our marriage life, amakhala makwalite zambirimbiri. Ena kumati yayi bwanji mungotenga dongo, mutenge dothi muumbe wanu okukhosi kwanu amene mukumfunayo. Mulungu adzatipatsa ifeyo partner oti atithandize bwino pa ulendowu, oti mwina sangatikomere koma makhalidwe ake adzasemphana ndi makhalidwe amene ife tikufuna kuti atikonze pa ulendowu, atiumbenso pa ulendowu. Ngati ndife olongolola, Mulungu adzatipatsa mamuna odekha, ofatsa. Ngati ndife anthu amene mwina timakonda osakhala pa khomo, adzatipatsa mamuna kapena mkazi amene adzakhala okhala pa khomo, kuti azititananso nafe, akhale nafe, atithandize mbali imeneyo yokhala pa khomo, komanso kukhala anthu okhulupirika. Pamene tikuti kupempheranso kuli ngati nkhondo, tamva makamaka mawu oyamba aja. Pamene nkhondo imafika pake penipeni, adanena Yoswa kuti tisankhulireniko amuna ena ndipo mawa apite kukamenyana nawo nkhondo Amaleki. Nthawi yomweyo Mose ndi Aaroni komanso Huri adakwera pamwamba pa phiri, ndipo Mose ankati akakweza manja ake, Aisraeli ankapambana nkhondoyo. Koma akangowatsitsa, Aisraeli ankathiridwa nkhondo, ankamenyedwa nkhondo, ndipo ankaluza. Tsono manja a Mose atatopa, Aaroni pamodzi ndi Huri adatenga mwala nankhazikira Mose kuti akhalepo, ndipo awiri wadakhala wina uku winanso uku adagwira manja a Mose. Adawagwirira ndithu mpaka dzuwa kulowa, ndipo Yoswa adagonjetseratu Amaleki aja. Apa zikutanthauza kuti kupemphera kwa Mulungu tisamafowoke, komanso kupemphera kwa Mulungu tizithandizana muzosowa zathu, kumapempherera limodzi. Akanakhala kuti manja aja a Mose panalibe otchinjirizira, bwezi pano Amaleki atawina, koma chifukwa chodalirana wina ndi nzake, inde anagonjetsa, chipambano chidawafikira, ndipo adapita ku nyumba ali ndi mmwemwetero wabwino. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tiyeni tikhale ndi anzathu amene angatithandize pa moyo wa Chikhristu. Tikhale ndi abwenzi athu amene angatithandize kupemphera. Tikamapemphera ndi wina ndi nzake, tikamapemphera ngati banja, tikamapemphera ngati mpingo, tikamapemphera ngati mabungwe, tidzaona zoti tikulimbitsidwa mapemphero athu, sitikufowoka, ndipo Mulungu adzatiyankha. Kodi abwenzi amene tili nawo amatithandiza kuti tikhale anthu opemphera? M'banjamo tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana, ngakhale pakudya pamene, kodi tinayamba takhalako ndithu kamphindi nkupemphera, kumuthokoza Mulungu kuti zikomo pa chakudya chimene mwatipatsachi? Kupemphera kumeneku ndi banja lonse. Ana amaphunzira kupemphera kwa ife. Amuna athu ngakhale abwere mochedwa, tingawadikire kuti asanagone tipemphere nawo limodzi. Ambiri ife tikuyenda ndi anthu, tili ndi anthu amene samatithandiza pa moyo wathu wauzimu, pa moyo wathu wa Chikhristu. Amapanga zina, ifenso tikupanga zina. Monga momwe Mose
adathandizidwira ndi Yoswa komanso Huri kukwenza manja ake kwa Mulungu kuti timvere ife Ambuye. Ndi nthawi ya mtengo wapatali kuti tikhale ndi abwenzi otithandiza ifeyo kukwenza matamando athu kwa Mulungu, kukwenza misonzi yathu kwa Mulungu, kukweza nkhawa zathu kwa Mulungu. Asakhale abwenzi otilepheresa ifeyo pa moyo wathu wa Chikhristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, ndi mawu amenewa titha kusankhanso amene tingayende nawo, titha kuwaphunzitsa amene timayenda nawo kuti ulendowu inde tiyendere limodzi, nkhondoyi inde timenyere limodzi, si nkhondo ya munthu mmodzi, monga momwe tikumvera mawu lero. Tiyeni tisakhale anthu ofowoka pa mapemphero athu. Mulungutu samachedwa, Mulunguso samafulumira. Sitingampatse pressure Mulungu, amatiyankha mu nthawi yake. Muzosowa zathu tikhale anthu olimba mtima. Ilipo Salimu imene manena kuti masiku 1000 pamaso pake lili ngati tsiku limodzi, komanso tsiku limodzi lili ngati masiku 1000. Timachedwa ndifeyo, timafulumira ndifeyo, timakhala ndi phuma ndifeyo, komanso amene timakhala ochedwa ndifeyo. Otchi ya Mulungu simataya, tidikire otchi yake. Adzatipatsa tikakhala anthu odekha, komanso anthu achikhulupiriro chozama nthawi zonse ya moyo wathu. Amen. Jingle